Malakaus tshooj 7. Cov yawm koob tej lug qha. Muaj cov Falixais hab cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai qee leej tuaj nraag lub nroog Yeluxalees tuaj cuag Yexus. Puab pum Yexus cov thwj tim qee leej noj mov tsi ntxuav teg lawv le txuj kev cai kws qha has tas yuav tsum xub ntxuav teg mam le noj mov. Lawv le cov Falixais hab cov Yudais tej yawm koob tau qha rua puab lawm, yog puab tsi ntxuav teg, puab yeej tsi noj mov. Txhua yaam kws puab yuav tom kab lug, puab yuav tsum muab ntxuav tsaiv mam le noj. Puab coj ntau txuj kev cai kws puab cov yawm koob qha rua puab lawm, tsi has ntxuav lauj kaub taig dlav, tej taig tooj lab hab tej txaaj pwm. Cov Falixais hab cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai nug Yexus has tas, vim le caag koj cov thwj tim tsi ua lawv le peb cov yawm koob qha, puab tsi xub ntxuav teg tsaiv mam le noj mov? Yexus teb has tas, qhov kws Yaxayas tug kws cev Vaajtswv lug has tseg txug mej yeej muaj tseeb tag. Mej yog cov tuab neeg ntsej muag ncaaj sab nkhaus lawv le nwg sau tseg has tas, Vaajtswv has tas, cov tuab neeg nuav lub ncauj fwm kuv, tab sis lub sab tsi npuab kuv. Qhov kws puab pe hawm kuv tsi muaj nqes le, rua qhov puab muab tuab neeg tej kev cai qha ib yaam le tej ntawd yog kuv txuj kev cai. Nwg nuav mej tsi coj lawv le Vaajtswv tej lug qha, mej tsuas moog coj lawv le tuab neeg tej kev cai. Hab Yexus has ntxiv tas, ua le caag mej yuav ntse ua luaj le? Mej muab Vaajtswv txuj kev cai tso tseg kuas mej tau kev moog ua lawv le mej tej kev cai. Mauxes qha has tas, mej yuav tsum fwm mej nam mej txiv, hab has tas, yog leej twg tshev nwg nam nwg txiv, yuav tsum muab tug ntawd tua pov tseg. Tab sis mej qha has tas, yog leej twg muaj ib yaam dlaab tsi yuav paab tau rua nwg nam nwg txiv, tab sis nwg has tas tej ntawd tub muab rua Vaajtswv lawm, ces tsi taag nwg yuav paab nwg nam nwg txiv lawm. Mej ua le ntawd tub yog mej ua saib tsi taug Vaajtswv txuj lug, rua qhov mej qha lawv le mej cov yawm koob qha rua mej xwb, hab tseem ua ntau yaam zoo le nuav. Yaam kws ua rua tuab neeg ua txhum. Yexus rov hu cov tuab neeg coob coob lug cuag nwg, hab nwg has rua puab tas, mej txhua tug ua tuab zoo noog kuv tej lug mej txhaj to taub. Tsi yog yaam kws moog rua huv tuab neeg lub qhov ncauj ua rua tuab neeg ua txhum, tab sis yog yaam kws tawm huv tuab neeg lub sab lug txhaj ua rua tuab neeg ua txhum. Yog leej twg muaj qhov ntsej, ca le noog. Thaus Yexus ncaim cov tuab neeg coob coob ntawd moog rua huv tsev lawm, nwg cov thwj tim lug thov kuas nwg txhais zaaj pev txwv ntawd. Yexus teb puab has tas, mej tsi to taub ib yaam le puab cov ntawd hab los? Mej tsi paub has tas tsi yog yaam kws moog rua huv tuab neeg lub qhov ncauj ua rua tuab neeg ua txhum, rua qhov tej ntawd tsi moog rua huv tuab neeg lub sab, tsuas moog rua huv tuab neeg lub plaab hab tawm lawm xwb. Yexus qha le nuav yog nwg qha has tas tej zaub mov tuab neeg noj tau huv tuab si tsi txhum. Yexus has ntxiv tas, tej kws tawm huv tuab neeg lub sab lug, tej ntawd txhaj ua rua tuab neeg ua txhum. Tej kws tuab neeg xaav huv nruab sab, tej ntawd coj tuab neeg moog ua kev nkauj kev nraug, ua tub sab, tua tuab neeg, ntxag luas quas puj luas quas yawg, ntshaw luas tug, ua txhua yaam phem, dlaag ntxag, ua phem ua qas, khib, xyaav lwm tug moo, khaav theeb, hab ua tuab neeg ruag. Tej ntawd puav leej tawm huv tuab neeg lub sab lug, hab ua rua tuab neeg ua txhum. Tug quas puj Kana-as kev ntseeg. Tom qaab ntawd Yexus moog rua peg cheeb tsaam kws ze lub nroog Tiles. Nwg moog huv ib lub tsev, nwg tsi xaav pub leej twg paub has tas nwg nyob huv, tab sis nwg nraim tsi tau. Muaj ib tug quas puj kws nwg tug ntxhais raug dlaab nov has tas Yexus tuaj, nwg txawm tuaj txhuv caug nplua ntawm Yexus kuv taw. Tug quas puj ntawd yog lwm tsaav tuab neeg, nwg yug huv lub xeev Fonikias teb chaws Xilias. Nwg thov kuas Yexus ntab dlaab tawm ntawm nwg tug ntxhais moog. Tab sis Yexus has tas, peb yuav tsum xub muab mov rua miv nyuas noj tsaiv, rua qhov tsi tsim nyog peb yuav muab miv nyuas tej mov pov rua dlev noj. Tug quas puj ntawd teb has tas, tug tswv, txawm yog le ntawd los tej dlev kws nyob huv qaab rooj tub tau noj miv nyuas tej qub mov hab. Yexus txawm has rua nwg tas, tub yog vim lu lug kws koj has ko, koj ca le rov qaab moog tsev, dlaab tub tawm huv koj tug ntxhais lawm. Nwg txawm rov moog tsev, hab nwg pum nwg tug ntxhais pw sau txaaj, dlaab tub tawm lawm. Yexus khu tug txiv neej laag ntseg hab has tsi tau lug. Tom qaab ntawd, Yexus tawm huv lub nroog Tiles hab hlaa lub nroog Xidoos moog rua nraag hav txwv Kalilais kws yog taug txuj kev moog rua nraag lub nroog Nekapulis. Muaj ib cov tuab neeg coj ib tug txiv neej laag ntseg kws has tsi tau lug tuaj cuag Yexus hab thov Yexus cev teg tuav nwg. Yexus coj tug txiv neej ntawd moog rua ib qho nrug dleb ntawm cov tuab neeg coob coob. Yexus muab ntiv teg ntxig rua huv tug txiv neej ntawd ob lub qhov ntsej, hab nwg muab ntiv teg tub quav ncaug pleev tug ntawd tug nplaig. Yexus tsa qhov muag saib saum ntuj hab nwg hlub ib suab, ces nwg txawm has rua tug txiv neej ntawd tas, Efathas, lu lug ntawd txhais has tas, ca le qheb hlo. Tam sim ntawd tug txiv neej ntawd txawm nov lug, nwg tug nplaig tsi txhaav hab has tau lug meej lawm. Yexus txwv tsi pub suav dlawg qha zaaj nuav rua leej twg le. Txawm yog Yexus txwv puab heev npaum le caag los nwg txwv tsi tau, puab haj yam qha heev ntxiv xwb. Txhua tug kws nov tej nuav xaav tsi thoob le, puab sis thaam has tas, txhua yaam kws nwg ua puav leej zoo huv tuab si. Txawm yog tej tuab neeg laag ntseg los nwg khu tau nov lug, cov tuab neeg kws has tsi tau lug los nwg khu has tau lug. Malakaus tshooj 8. Yexus pub mov rua 4000 leej noj. Tom qaab ntawd tsi ntev, muaj dlua ib co tuab neeg coob coob tuaj ua ke. Tej mov kws puab ntim tuaj puab noj taag lawm. Yexus txawm hu cov thwj tim lug cuag nwg hab has rua puab tas, Kuv hlub cov tuab neeg nuav heev, puab tuaj nrug kuv nyob ntawm nuav tau peb nub lawm, puab tsi muaj ib yaam dlaab tsi noj. Yog kuv ca puab moog tsev tsi muab mov rua puab noj, nyob tsaam puab raug muas hab qaug tom tej tog kev, rua qhov ib txha tuaj dleb tuaj. Yexus cov thwj tim has rua Yexus has tas, Ntawm nuav yog roob moj saab qhua xwb, leej twg yuav moog nrhav tau mov lug rua suav dlawg noj? Yexus nug cov thwj tim has tas, Mej muaj pes tsawg lub ncuav? Puab teb has tas, Peb muaj xyaa lub. Yexus kuas suav dlawg nyob quas tsawg huv aav. Yexus muab xyaa lub ncuav lug ua Vaajtswv tsaug hab muab nplai faib rua cov thwj tim nqaa moog faib rua suav dlawg. Cov thwj tim txawm ua le ntawd. Cov thwj tim muaj ob peb tug ntseg miv miv. Thaum Yexus ua Vaajtswv tsaug taag, Yexus kuas cov thwj tim nqaa cov ntseg moog faib rua suav dlawg hab. Txhua tug puav leej tau noj tsau huv tuab si. Cov tuab neeg kws noj mov nub ntawd yuav laug muaj 4000 leej. Cov thwj tim moog sau tej seem kws suav dlawg noj tsi taag tau xyaa tawb puv nkaus. Tom qaab ntawd Yexus kuas suav dlawg rov qaab moog tsev. Tam sim ntawd Yexus hab nwg cov thwj tim txawm nce moog rua huv nkoj hab caij moog rua tim cheeb tsam Ntamanunthas lawm. Cov Falixais thov Yexus ua ib yaam txuj ci tseem ceeb. Cov Falixais qee leej tuaj nrug Yexus sib caav, puab xaav sim Yexus, puab txawm kuas Yexus ua ib yaam txuj ci tseem ceeb rua puab saib, puab txhaj ntseeg has tas yog Vaajtswv khaiv Yexus lug. Yexus hlub ib suab hab has tas, Ua le caag cov tuab neeg tam nuav tsuas xaav pum tej txuj ci tseem ceeb xwb? Kuv qha tseeb rua mej has tas, kuv yuav tsi ua tej txuj ci tseem ceeb rua cov tuab neeg nuav pum le. Yexus txawm tso puab tseg hab nce moog rua huv nkoj, caij hla moog rua saab tim u lawm. Cov Falixais hab Helauj cov keeb. Cov thwj tim tsi ncu ntim mov moog, puab tsuas muaj ib lub ncuav nyob huv lub nkoj xwb. Yexus has rua puab tas, Mej yuav tsum ceev faaj cov Falixais hab Helauj cov keeb. Cov thwj tim txawm sis thaam has tas, Ntshai yog peb tsi ntim mov tuaj nwg txhaj has le ntawd. Yexus tub paub tej kws puab sis thaam ntawd lawm, nwg txawm has rua puab tas, Ua le caag mej sis thaam has txug qhov kws mej tsi ntim mov tuaj? Mej tseem tsi pum hab tsi to taub los? Ua le caag mej yuav ruag ua luaj le? Mej tub muaj qhov muag mej tsi pum los? Mej tub muaj qhov ntsej mej tsi nov los? Mej tsi ncu qaab thaum kuv muab tsib lub ncuav nplai faib rua 5000 leej noj, mej sau tej kws seem tau pes tsawg tawb? Puab teb has tas, Peb sau tau 12 tawb. Hab thaum kuv muab xyaa lub ncuav faib nplai rua 4000 leej noj, mej khaws tej kws seem tau pes tsawg tawb? Puab teb has tas, Peb sau tau xyaa tawb. Yexus nug puab has tas, Mej tseem tsi to taub hab los? Yexus khu tug dlig muag huv lub nroog Npexaidas. Yexus hab nwg cov thwj tim moog txug huv lub nroog Npexaidas. Muaj tuab neeg coj ib tug txiv neej dlig muag tuaj cuag Yexus hab thov Yexus khu tug dlig muag ntawd. Yexus tuav nkaus tug txiv neej ntawd teg hab coj nwg moog rua tom ntug zog. Yexus nti quav ncaug pleev tug ntawd lub qhov muag hab cev teg kov. Yexus nug has tas, Koj pum dlaab tsi? Tug txiv neej ntawd tsaa qhov muag saib hab has tas, Kuv pum tuab neeg moog moog lug lug, tab sis zoo le tej ntoo. Yexus rov cev teg moog kov tug ntawd ob lub qhov muag dlua ib zag. Nwg qheb tau qhov muag, nwg lub qhov muag zoo lawm hab nwg pum kev tseeb. Yexus kuas nwg ca le moog tsev hab has tas, Koj tsi xob rov moog rua huv zog lawm. Petus has tas Yexus yog tug Mexiyas. Tom qaab ntawd Yexus hab nwg cov thwj tim moog rua peg tej zog kws nyob ib ncig lub nroog Xixaliyas Filipis. Thaum puab taab tom taug kev moog, Yexus nug cov thwj tim has tas, Mej qha kuv saib, suav dlawg has tas kuv yog leej twg? Cov thwj tim teb has tas, Muaj qee leej has tas koj yog Yauhas tug kws muab tuab neeg ua kev cai raus dlej, muaj qee leej has tas koj yog Eliyas, hab muaj qee leej has tas koj yog ib tug cev Vaajtswv lug. Yexus nug has tas, Mej ne, mej has tas kuv yog leej twg? Petus teb has tas, koj yog tug Mexiyas. Yexus txwv puab has tas, Mej tsi xob moog qha rua leej twg has tas kuv yog tug Mexiyas. Yexus qha txug nwg kev tuag. Tom qaab ntawd Yexus txawm pib qha rua nwg cov thwj tim has tas, Tuab Neeg Leej Tub yuav raug tsim txom ntau yaam, cov txwj laug, cov thawj ntawm cov pov thawj hab cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai yuav tsi lees yuav nwg, puab yuav muab nwg tua pov tseg, tab sis tom qaab ntawd peb nub nwg yuav sawv huv qhov tuag rov qaab lug. Yexus qha zaaj nuav tseeb tseeb rua cov thwj tim, ces Petus txawm coj Yexus moog rua ib caag hab cheem Yexus. Tab sis Yexus tig lug saib nwg cov thwj tim hab tshev Petus has tas, Dlaab Ntxwj Nyoog, koj ca le tsiv tawm ntawm kuv moog. Tej kws koj has ko tsi yog lawv le Vaajtswv lub sab, tab sis yog has lawv le tuab neeg lub sab xwb. Yexus txawm hu cov tuab neeg coob coob ntawd hab nwg cov thwj tim lug cuag nwg, nwg has rua puab tas, Yog leej twg xaav nrug kuv moog, tug ntawd yuav tsum tswj nwg lub sab hab kwv nwg tug ntoo khaub lig nrug kuv moog. Rua qhov tug kws khuv xim nwg txuj sa, tug ntawd yuav tsi tau txuj sa. Tab sis tug kws tsi khuv xim nwg txuj sa vim nwg ntseeg kuv hab moog qha txuj moo zoo, tug ntawd yuav tau txuj sa. Yog leej twg tau 100 tsaav yaam huv nplaj teb nuav lug ua nwg tug, tab sis nwg txuj sa tu lawm, tej ntawd yuav muaj nqes dlaab tsi rua nwg? Yeej tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws nwg yuav coj moog txwv tau txuj sa rov qaab lug. Yog leej twg txaj muag qha kuv lub npe hab kuv tej lug rua cov tuab neeg sab phem tam nuav, ces thaum Tuab Neeg Leej Tub tug kws muaj Leej Txiv tug tshwj chim ci ntsaa ab nrug cov tim tswv kws dlawb huv lug sau ntuj lug, nwg yuav txaj muag leeg has tas tug ntawd yog nwg le. Malakaus tshooj 9. Yexus has ntxiv rua puab tas, Kuv qha tseeb rua mej has tas, cov tuab neeg kws nyob ntawm nuav muaj qee leej yuav tsi tau tuag ua ntej puab pum Vaajtswv lub teb chaws nrug Vaajtswv lub fwj chim lug. Yexus lub cev hloov. Tom qaab ntawd rau nub, Yexus coj Petus, Yakaunpaus hab Yauhas nrug Yexus moog rua sau ib lub roob sab, tsi muaj lwm tug nrug puab moog. Thaum peb tug thwj tim taab tom saib ntsoov Yexus, Yexus lub cev txawm hloov hlo, hab Yexus cev ris tsho ci ntsaa ab dlawb paug. Tej tuab neeg kws nyob huv nplaj teb nuav tsi muaj leej twg yuav ntxhua tau ib cev ris tsho dlawb npaum le ntawd. Peb tug thwj tim ntawd pum Eliyas hab Mauxes nrug Yexus thaam. Petus txawm has rua Yexus has tas, Xib fwb, peb tuaj nyob ntawm nuav zoo kawg le. Peb yuav ua peb lub tsev pheeb suab, ib lub rua koj, ib lub rua Mauxes hab ib lub rua Eliyas. Petus puab ntshai kawg le, Petus txhaj has le ntawd. Muaj ib tauv fuab lug roog puab, hab muaj ib lub suab has huv tauv fuab ntawd tuaj has tas, Tug nuav yog kuv tug tub kws kuv hlub, mej ca le noog nwg lug. Tam sim ntawd cov thwj tim txawm xaam ncig leeg, tab sis tsi pum leej twg le, tsuas pum Yexus tuab leeg nrug puab nyob xwb. Thaum Yexus hab nwg peb tug thwj tim nqeg peg roob lug, Yexus txwv peb tug thwj tim ntawd has tas, Mej tsi xob qha tej kws mej pum ntawd rua leej twg paub moog txug thaum kws Tuab Neeg Leej Tub sawv huv qhov tuag rov qaab lug tsaiv. Ces puab txawm khaws Yexus tej lug rua nruab sab, puab tsi qha rua leej twg le, tab sis puab sim thaam has tas, Qhov kws nwg has tas sawv huv qhov tuag rov qaab lug, yog nwg has txug dlaab tsi? Ces puab txhaj nug Yexus has tas, Vim le caag cov xib fwb kws qha Vaajtswv txuj kev cai has tas Eliyas yuav xub lug? Yexus teb has tas, Eliyas yeej xub lug tag, nwg lug npaaj txhua yaam ca. Vim le caag Vaajtswv txuj lug has tas Tuab Neeg Leej Tub yuav raug tsim txom hab suav dlawg yuav saib tsi taug nwg? Tab sis kuv qha tseeb rua mej has tas, Eliyas tub lug lawm. Tej tuab neeg ua phem rua Eliyas le puab lub sab xaav ua, hab ua lawv le Vaajtswv txuj lug sau tseg has tas puab yuav ua le ntawd rua nwg. Yexus khu tug tub kws raug dlaab. Thaum Yexus hab peb tug thwj tim rov lug txug ntawm Yexus cov thwj tim, puab pum muaj tuab neeg coob coob tuaj nyob puag ncig cov thwj tim, hab muaj ib cov xib fwb qha Vaajtswv txuj kev cai qee leej taab tom nrug cov thwj tim siv caav. Thaum cov tuab neeg ntawd pum dleev Yexus, puab xaav tsi thoob le, ces suav dlawg txawm dlha zum zawg moog rua ntawm Yexus hab hawm nwg. Yexus nug nwg cov thwj tim has tas, Mej nrug puab siv caav txug dlaab tsi? Muaj ib tug txiv neej ntawm cov tuab neeg coob coob ntawd teb has tas, Kuv coj kuv tug tub tuaj thov koj paab khu, rua qhov nwg raug dlaab hab has tsi tau lug. Txhua zag kws dlaab tuaj, dlaab ua rua nwg qaug rua hub aav, nwg npuag ncauj tawm plawg, nwg zum nab nrov pes qawj hab nwg ib ce txhaav taag. Kuv thov koj cov thwj tim ntab dlaab tawm, tab sis puab ntab tsi tau. Yexus has rua puab tas, Ua le caag mej cov tuab neeg tam nuav pheej tsi ntseeg hlo le? Kuv tseem yuav nrug mej nyob ntev le caag hab, hab kuv tseem yuav ua sab ntev rua mej moog txug thaum twg? Ca le coj tug miv tub lug rua kuv. Puab txawm coj tug miv tub lug rua Yexus. Thaum dlaab pum dleev Yexus, dlaab txawm ua rua tug miv tub ntawd fuam ib thaaj, qaug kag rua hub aav nti moog nti lug, hab npuag ncauj nto plawg. Yexus nug tug miv tub ntawd leej txiv has tas, nwg ua le nuav tau hov ntev lug lawm? Leej txiv teb has tas, nwg tub ua le nuav thaum nwg me me lug lawm. Muaj ntau zag dlaab ua rua nwg qaug rua huv qhov cub hab rua huv dlej kuas nwg tuag. Yog koj paab tau, thov koj hlub hab paab wb ob txiv tub. Yexus has rua tug miv tub ntawd leej txiv tas, ua le caag koj has tas yog koj paab tau? Yog leej twg ntseeg, kuv yeej ua tau txhua yaam huv tuab si. Tam sim ntawd tug miv tub leej txiv has tas, kuv ntseeg, tab sis tsi txaus, thov koj paab kuas kuv muaj kev ntseeg ntxiv. Thaum Yexus pum cov tuab neeg coob coob txaav lug ze quas zug, Yexus txawm has rua tug dlaab ntawd tas, ua le caag koj ua rua tug miv tub nuav laag ntseg hab has tsi tau lug? Kuv has rua koj tas, koj cia li tawm huv tug miv tub nuav moog, tsi xob rov qaab lug ua rua nwg ib zag le lawm. Dlaab qw nrov nrov hab ua rua tug miv tub fuam ib thaaj heev heev, ces dlaab txawm tawm plawg lawm. Tug miv tub ntawd zoo le ib tug tuab neeg tuag. Suav dlawg txawm has zum zawg has tas, nwg tuag lawm. Tab sis Yexus cev teg moog tuav nkaus tug miv tub txhais teg hab nqug nwg sawv, ces nwg txawm sawv tseeg sawv ntsug. Thaum Yexus moog rua huv tsev lawm, nwg cov thwj tim nug nwg tuab ywv has tas, vim le caag peb ntab tsi tau tug dlaab ntawd tawm? Yexus teb has tas, yaam dlaab nuav yug yuav tsum thov Vaajtswv txhaj ntab tau tawm. Yexus rov has txug nwg kev tuag. Yexus hab nwg cov thwj tim tawm ntawm qhov ntawd hla dlhau plawg Kalilais moog. Yexus tsi xaav pub leej twg paub has tas nwg nyob qhov twg, rua qhov nwg taab meeg qha nwg cov thwj tim has tas yuav muaj tuab neeg muab tuab neeg Leej Tub coj moog rua luas tua, tab sis tom qaab ntawd peb nub nwg yuav sawv huv qhov tuag rov qaab lug. Cov thwj tim tsi to taub lub ntsab lug kws Yexus qha, tab sis puab ntshai nug, leej twg yuav tau ua tug luj. Yexus hab nwg cov thwj tim moog txug huv lub nroog Kapena-us hab moog rua huv tsev. Yexus txawm nug cov thwj tim has tas, puas taag thaum peb taug kev tuaj mej pheej sim caav txug dlaab tsi? Tab sis puab tsi teb Yexus le, rua qhov thaum taug kev tuaj puab sim caav txug qhov kws leej twg yuav tau ua tug luj dlua. Thaum Yexus nyob quas tsawg lawm, nwg hu nwg 12 tug thwj tim lug cuag nwg hab nwg has rua puab tas, yog leej twg xaav ua tug thawj, tug ntawd yuav tsum nyob tom tw hab ua suav dlawg qhev. Yexus moog coj ib tug me nyuam yaus lug sawv ntawm cov thwj tim xub ndlag. Yexus puag tug me nyuam yaus ntawd hab has rua cov thwj tim tas, tug kws leeg yuav cov me nyuam yaus nuav ib tug ntawm kuv lub npe, kuj yog tug ntawd leeg yuav kuv. Hab leej twg leeg yuav kuv tsi yog nwg leeg yuav kuv tuab leeg xwb, tab sis yog nwg leeg yuav tug kws khaiv kuv lug hab. Tug kws tsi tawm tsaam peb, tug ntawd yog peb cov. Yauhas has rua Yexus has tas, xwb fwb, peb pum ib tug txiv neej tuav koj lub npe ntab dlaab, peb txwv tsi pub nwg ua le ntawd rua qhov nwg tsi yog peb cov. Yexus has rua puab tas, tsi xob txwv nwg. Leej twg tuav kuv lub npe ua tej txuj ci tseem ceeb, tom qaab ntawd nwg yeej yuav tsi thuam kuv. Tug kws tsi tawm tsaam peb, tug ntawd yog peb cov. Kuv qha tseeb rua mej has tas, tug kws muab ib khob dlej rua mej haus vim nwg paub has tas mej yog kuv cov thwj tim ces nwg yeej yuav tau nqe zug. Yaam kws ntxag tuab neeg ua kev txhum. Yog leej twg ua rua cov me nyuam yaus kws ntseeg kuv nuav ib tug ua txhum, ca le muab hlua khi ib txhib zeb kws luj dlai rua ntawm nwg cej dlaab, hab coj nwg moog pov rua huv hav txwv yuav zoo dlua. Yog koj txhais teg ua rua koj ua txhum, ca le muab koj txhais teg ntawd txav pov tseg. Koj muaj ib saab teg xwb koj tau txuj sa, zoo dlua le koj muaj ob saab teg koj poob moog rua huv ntuj tawg qhov kws muaj suav tawg cig tsi paub tuag le. Qhov ntawd tej kaas kws noj puab ntawd tsi txawj tuag, hab suav tawg yuav cig moog ib txhis le. Hab yog koj ib saab kuj taw ua rua koj ua txhuv, koj ca le muab txhais kuj taw ntawd txav pov tseg. Koj tu ib saab kuj taw koj tau txuj sa, zoo dlua le koj muaj ob txhais kuj taw koj poob moog rua huv ntuj tawg. Qhov ntawd tej kaas kws noj puab ntawd tsi txawj tuag, hab suav tawg yuav cig moog ib txhis le. Hab yog koj ib saab qhov muag ua rua koj ua txhuv, ca le muab koj saab qhov muag ntawd kaus pov tseg. Koj muaj ib saab qhov muag xwb koj tau moog Vaajtswv lub teb chaws, zoo dlua le koj muaj ob saab qhov muag koj poob moog rua huv ntuj tawg. Qhov ntawd tej kaas kws noj puab ntawd tsi txawj tuag, hab suav tawg yuav cig moog ib txhis le. Vaajtswv yuav muab suav tawg hlawv txhua tug kuas huv ib yaam le cov nqaj kws muab ntsev laag yuav coj moog fij. Ntsev yog yaam kws zoo, tab sis yog ntsev tsuag lawm, mej yuav ua le caag kuas rov qaab ntsev tau? Mej yuav tsum ua le cov ntsev kws zoo, hab mej yuav tsum nyob sim hum.